Sou, Moien dir Dammen an dir Hären an dobäi häerzlech wëllkomm bei dem éischte Video vun Titanfall. Ech sinn den Tom, Redstar wéi der mech kennt, a mat dobäi ass haut den Tom Harper. So mol gudde Moien. Gudde Moien, gudden Owend. Jo, kënnt ëmmer drop un, mir si lo hei um 10 vir 3 matzen an der Nuet, Moien, wéi der ëmmer ass. An jo, den Tom ass ass ee vun den, ech soe lo vun den Admin, bëssen Schläichwerbung kann ee jo tëschenduerch och maachen. Ëmmer gutt. Ass ee vun den Adminne vun der In-Game Community um Facebook vu Lëtzebuerg, wat eng relativ béis Community ass, muss ech soen. A mir, Korrekt. a mir presentéieren Äech Äech haut de Multiplayer vum Titanfall. Ech géing soen, da verléiere mer och net vill Zäit, ne? An da leeë mer direkt lass. Nëmme Gas. Sou, gi mer mol hei op Spillen. Also mir hu schonn e puer Partië gespillt, mir sinn och, also ech elo e puer Stéck gespillt déi lescht Deeg, den Tom huet och gespillt. Den Tom an Tom passt jo gutt beieneen. Jo, ech hu mech scho gefrot, wat dat géing ginn. Dat gëtt richteg flott haut. Also waart, ech schécken der mol eng Aluedung. Ech si lo Level 19 an den Tom ass och nëmme esou wäit vir, well hien ganz bëtte gespillt huet. Ech hat de ganzen Dag Zäit. Ja, bei mir huet d'sozial Liewen alt rëm geruff. Äh, Kla Putain, firwat kann ech hei keen alueden? Klassisch spielen. Nee, bei mir steet. Oh, lo fänkt dat schon un mat de Pro Problemer hei. Boah, lo du mech an den Wand Ja, ech sinn am Gaang. Äh, Spiel beitreten. Komm, mal ran. Komm, komm. komm. Ma. An geet. Ah, so, ma dann, also mir hunn alles schon agestallt. Du hues du deng Bird Cards alleguer? Ja, ech sinn fäerdeg. Ma Fäerdeg fir lass. Ah, du muss starten. Du hues äh, ageluet, du muss och starten lo. Jo, jo. Dann huele mer eng normal Materialschlacht, kritt alt verschidde Modien, mee bis elo si mer mol alt bei der Materialschlacht bliwwen. Dat ass wéi, ah, et ass am Fong, wann der kuckt, d'Spill ass vun EA zwar hiergestallt, mee mat Aflëss vun de Modern Warfare Hiersteller. Dat heescht, dowéinst erënnert de Menü och einermoossen dodrunner. A beim Game, beim, beim Gameplay ass et souzesoen dat selwecht och, mee et ass eppes aneres, vertraut mer, et ass wierklech béis. Also ech denken et mierkt een den Afloss schonn, mee et ass, et ass anescht. Et spillt sech absolut net nämmlecht. Ja, dat ass jo, et ass wierklech e Risenënnerscheed awer. Ech fannen fuerchtbar gäil, et ass just zimlech, eng zimlech krass Gewinnungsphase am Ufank, well een eben op 3, 4 verschidden Héichtlevele spillt bis een dat eraus huet. Ja, bis dass e mol dat Ganzt, déi ganz Zeen ausprobéiert huet mat op Dächer, Mauere lafen an esou. Dat ass einfach nëmmen, du hues esou vill Méiglechkeeten an et ass net, dass ee mengt, oh nee, do kënnt e risen Titan, gell, wat maachen ech lo? Oh jo, oh nee, dat kanns de net bréngen. Oh, waart, ech schreiwen och nach eppes ganz Gescheites dohinner, esou, esou, oh nee, Hashtag Swag, Ja, genau. Hashtag YOLO. Hashtag no make up. So krasse Scheiß. So much wow. Fänkt mal gut un. Do geet richtig geil. Ah, et geet och geschwë lass. Ech hoffen, dass d'Spiller net ofstierzt. Dat wär totale Kack, gell? Nee, nee, mir, mir hunn jo gutt getest virdrun, dat Oh, leeft. also mir hunn elo en neien Opnahmeprogramm, dee wou mer den Tom och empfohlen huet, den Open Broadcast. Wéi nach? Open Broadcaster Software. Jo, ass am Fong sou eng Streaming Software, wou een awer och ka fir Opname benotzen. Dat ass alt just e bësse Gekniwwels mat Astellungen, de Computer upassen. A meng Astellunge sinn net perfekt. D'Spill ka ruckelen, et kann och de Video e bëssen, kann net flësseg, muss net sinn, dass e flësseg ass, mee bon, ech probéieren nach mäi Bescht fir et besser hinzekréien. A bei der ganzer Saach ënnerstëtzt den Tom mech och ganz mat Häerz, ganz fein. Jo, bon ech mengen, ech mengen mir sinn am Moment zimlech gutt um Lafen. Mir hunn elo eng Stonn domat verbruecht, ech hunn de Mëtteg e puer Stonnen domat verbruecht. Ma jo. An esou lues, esou lues misse mer den Dréi eraus hunn. Sou, a lo si mer matzen an der Schlacht dran. Sou, also et geet drëms d'Géigner ze eliminéieren. Sou, ech menge mir bleiwe mol e bësse beieneen, probéiere mer mol. Dat ass déi éischt Kéier wou ech e Fuuss viru mer lafe gesinn. Also. Also ech hu Karabiner, also déi gesitt schon hei sou déck Ninja-Style méisseg. Dat man se gäilen Wallrun hei. Ah, freck. Ah, do war lo déi huet och. Ah, jo, béis. An ech si schonn ganz grandios hei gestuerwen. Ja, ech och. Ech muss op d'Auer kucken, gell, soss vergiessen ech erëm, wéi vill Auer mer ugefaangen hunn. D'Partie si souwisou ëmmer 8 bis 12 Minutten oder sou, also ze laang ophuele kanns de hei bal net. Boah, ech mengen ech huelen erëm d'Maschinnegewier dono, well de Karabiner ass net sou meng Stärkt lo hei. Vollautomatische RE. Ah, ech komm mech och mol hei duerchsichteg man. Also et sinn wierklech esou vill Méiglechkeeten, Dir kënnt Äech, Dir kënnt och stierwen, wéi Der elo grad bei mir gesinn hutt. A wat ech hunn hei meng Chica mat dem Maschinnepisteau. Nee, Dir hutt dann, also de Match ass am Prinzip 6 géint 6, dat heescht 6 Piloten op all Säit, de Rescht sinn Computergéigner, Spectre a Frontsoldaten. An Dir hutt da, wann Der, ma wéi Der elo gesitt, zwou Minutte brauch mäin Titan fir fäerdeg ze ginn. Mee wann ech méi, wat ech méi Leit ëmbréngen, wéi dee Vull do uewen, dee wou ech net erwëschen a wou ech da rëm stierwe wahrscheinlech, jo, wéi ech schonn gestuerwe sinn. Ech muss oppassen, dass ech vill ze schwätze gell, well soss klappt dat net hei, gell. Ja, du, du gees mam gudde Beispill vir hei. Muss jo de Leit mol weisen, wéi een hei richteg verléiert. Hei gesitt der Wallride des Todes, gell. Ja, ech gesinn dech. Ey, dat gesäit richteg gutt aus vun ënnen, dat do. Dat ass iwwerdriwwen, dat mécht einfach déck Spaass, gell. Dann zwëschen de Bauere ronderëm sprangen. Ey, wéi héich ech si, gell, wat leeft et? Oh fuck, ech sinn uewen aus op der Quad. Fuck. Ja, also ech hunn elo nogekuckt, ech sinn iwwregens och drop gaang, et huet gutt ausgesinn. Putain, ass iwwerdriwwen. Hëls du och am Moment op, oder? Nee, nee. Ah, okay. Nee, ech wollt dir dat loossen. Putain, dat eenzegt wat ech hei ofgeknackt kréien si Frontsoldaten, gell? Dat eenzegt wat ech ofkréien si Kugele riit an d'Schnëss. Muss och eins do sinn, ne? Ja, du hues déi falsch Klass gewielt. Mee mäin, mäin Titan ass fäerdeg. Sou, mäin Titan ass a 5 Sekonne bereet. Da gesitt der och nach déi Action mat deem. Dat ass einfach iwwerdriwwen. Gutt, ech si bei eisem Spawnpunkt, he? Oh fuck, do hannen ass schon e Géigner. Do hannen ass schon en Titan. Alles gutt, ech ruffe mäin. Oh, opgeschoss. Sou, mäin Titan, dee misst och bereet sinn lo. Sou, en ass lo bereet. Sou, mäi kënnt hei vir hinner. Pass op, pass op. Sou, a lass. Ja, ech hunn eis direkt de Schëld heihinner gesat. Ah, dat ass béis ass. Sou, wou sinn se? Also kënnt elo een lénks. Wow, ech check lo guer näischt, gell. Do hannen ass en. Boah, zerschéisst en vun alle Säiten, gell. Ech weess net, wat leeft. Ah, okay, si sinn och zu zwee. Do gesitt der d'Ausgeglichenheet zwëschen deenen Titans hei. Waart, ech lueden no. Hei, zerspréng hei iwwerall. Se ass bei mir hannen drop. Ech mengen, se ass bei mir uewen drop, déi Wichser. Wou ass se? Ja, en ass drop. Krichs se? Ja, ech weess gutt, wou s du bass. Ah, do bass de. Koordinatioun, putain, feu futti, gell. Ah, an ech si vreckt. Hat ech schon mat. Dee Son of a Bitch, gell, dat kann net sinn. Ja, ech sinn ofgestiegen. Boah, gesitt der mol wéi séier et ka goen. Ja. Wat, wou bass du? Wou ass däi Roboter? Oh, Rodeo-Ugrëff. Wou? Rof, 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 rof. Ah, ze sëtzt mir um Kapp. Ja, ech hunn se gesinn. Ech probéier mat se ze huelen. Also, si huet net vill Ja, iwwer sech, Mann, elo Spiller. Sou, ech kucke mol fir e puer feindlech Titans hei ze fannen fir déi freck ze man. Jo. Ah, ze hänke scho rem bei onsere Leit hannen drop, gell? Wou bass du denn? Ech sinn awer beim Spawnpunkt, gell? Mir kréien erëm sou bei den Aarsch hei, gell? Allez, mir si vir. Yeah, oh, hei. Ah, okay, deen ass vun eis. Ech, ech check nach iwwer näischt, gell? Dat hei ass, also nodeems ech lo. Méintelaang Arma an Déngens gezockt hu gell, ass dat heiten den Doud gell. Ja ja. Oh do ass en, do ass en décken Titan an der Mëtt. Ja, ech hunn se gesinn, ech hunn se gesinn. Dat ass cool, ja. Waart, ech leien direkt e Schëld dohin. Ja, pass op, d'Spectres sinn hei. D'Spectres schéissen och op d'Titans. Ja ja. Wichser, gell. Hunn ech scho méi wéi eng Kéier gekillt. So, komm aus denger klenger Deckung raus, du Vull. Oh, riets, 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 riets. Oh, wat leeft? Oh, ech konnt se elo huelen, ech hu Bock hei ze waarden. An ech hätt sollte waarden. Oh mäi Gott, do ass en zweeten. An en drëtten. Oh mäi Gott, mir kréien der sou bei den Aarsch hei, gell? Jo. Ah, déi nächst Partie gëtt sécher besser. Sou, mäin ass um Enn. Jo, ech gesinn se ronderëm hüpfe, gell, mee ech kommen net dozou, se ofzeknallen, gell. Boah, wat Ech si mol net méi erauskomm, ey. Ey, wéi kanns du dass mir gewannen? Mir sinn einfach ze gutt. Ach, mat onsem ganze Swag a Yolo hei. Ja. Au, ech hunn Titan, gell, elo geet hei vir. Bëssen, bëssen Trollolololololololol. Elo, elo maan ech se all gefäerdeg, gell, pass op. Mat menger. Hues du deen nächste schon? Jo. Ja, aber ech war be, ja. Du hues jo vill méi laang gelieft wéi ech. So, dës looss dech mech net iwwerraschen. Ech ginn awer mengem Granatewerfer Mëll. Ey, dat mécht esou Spaass mat deene Rakéiten einfach mol drop ze balleren. A vir hänkt en zwar schon, gell? Also hei sinn 3 géignerescher, et sinn och 3 vun eis hei. Hu ech scho gesinn. Sou, mäin Titanfall ass fäerdeg. Ech muss jetzt awer siche goen. Déi aner Säit. Mä kënnt elo, elo geet lass. Wou ass dee verschwonn, deen Typchen? Sou, elo hu mer een doten an Zang. Sou, und tschüss, Stufe 20, sou soll dat sinn. Reiter, Ah, net scho rëm e Rodeo. Nee, ech hunn e frëndleche bei mir hannen drop, de Piha. Piwa. Boah, putain, ech hu Rodeo angriff. Fuck. Zeigt bei mir hannen drop, gell, kann net sinn. Waart. Ah, Wo ass dee Wichser, gell? En ass elo erofgesprongen. Ech verstinn net wéi déi mech kënne killen gell. Ech ech fannen se bal net. Et zeigt bei dir an drop waart ech kucken fir ze huelen. Wou ass dat do? Ok do wollt ech se net man. Ok. Ah fuck dat ech krut gell pardon. Jo nee ech war rausgesprong. Ah waart hanne kënnt rem Géigner. Ja, et sëtzt een hannert eis uewen um, uewen um Glänner do. Sou, den Dorroboter ass drun. Den huelen ech mer. Den Takt ass och elo eriwwer. Sou. Und tschüss, den ass fäerdeg. Geil. Dat mécht esou Laun, dat Spill hei, gell. Dat ass esou geil. Och wa mer elo net grad esou mega no yeah, wuhu kléngen, et ass jo alt 3 Auer moies, do kann et net sinn, dass ee midd ass. Ech mengen ech hänke säit de Moien 10 Auer drun, mat enger Paus vun, mat enger Paus vun 3 Stonnen esou. Du bass mat denger Frëndin deem oder wéi? An eisem doheem, jo. Ah, dann ass de scho déck frou, gell, dass du d'ganz Zäit am Computer hänks. Ja, et hat Formatioun. Ah, ma da ass de relax. Meng Frëndin war de ganzen Dag laang Unie besichen, also. Oh, mir sinn déck gutt, gell? Ech hunn zwee, ech hunn zwee Piloten ëmbruet, gell? Ja, ech hu lo vergiess ze kucken. Jo, ech mengen, mir spillen esou 3 Partien, dat wär mol eng gutt, eng gutt Unzuel. Zu aller gudden Dinge sind drei, ne? Jo, jo. Oh, et leeft déck vill sënnvoll Saachen hei, gell? Déi Pinguine aus Madagaskar maache mech fäerdeg. Hues du d'Tëlee lafen do? Jo, ech hunn déi ëmmer am Hannergrond lafen. Erweitertes Magazin, eigener Titan 4, neuer Slot. Ech misst mol Karosserië fräischalten, gell? Putain. Ja, du muss d'Campagne enke spillen. Ech hu souvill Kaarte fir meng Titans, vergiess et. Ech huele mol dat Snipergewier ewech, dann huelen ech mir déi Maschinnepistoul do. Ech war zwar fäerdeg domatter, gell. Do ass gäil, Spinnen sinn. Wenn feindliche Spieler in der Nähe sind, ertönt ein Warnsignal. Ah, ass béis. Taktikfähigkeit. Bewegungsgeschwindigkeit, dat ass och gutt. Ech maan einfach mol Call of Duty. Puer Granate, Rucksackladung kéint ech huelen. Ja, de Rucksack hunn ech och schon. Sprengladungspak. Mee du hues esou vill Gimmicks hei, gell? Du vergëss einfach verschidde Saachen einfach ze huelen. Ja. Koppelschildbatterie, Fussvolkdetektor. Ah, hast schon eng ganz nei Waff fräigeschalt. Oh, hu mer sou eng Latina Chica. Ah, Latina. Was du fir eng? Déi do grad hat ech nach net. Latina Mama. Ah, waart, ech sinn a menge Klassen. Ech benotzen déi Burn Cards och sou gutt wéi ni. Ech vergiessen ëmmer, gell. Ech si sou, ech si sou an deem Spill dra, gell. Ech denke guer net dodrunner. Ech hunn der de Mëtte, well een der, wat sinn et der, 5 oder 26 kann hunn a méi net esou vill missen verwerfen. Mee gutt, ech hat, weess de, 5 mol déi Waff déi s de hues an an der verbesserter Variant, Ja, weess de. dat hunn ech och 100.000 mol. Ech hunn der dovun ëmmer zwou, dräi Stéck da wechgeheit, well. Sou, ech probéieren elo mol e bësse mat der Maschinnepistoul ze rushen, kucken ob et eppes gëtt. Ah, das, wann du do bis e Schalldämpfer drop hues, dann ass dat richteg gäil. Ja? Ja, ja. Ech probéieren elo och mol Titans mat Haftminnen auszeschalten, kuck mol ob dat eppes gëtt. Ja, mat der, ah jo, dat hunn ech scho gutt probéiert. Ah dach, du kanns, wat s de maache muss, dat ass, du muss engem hannendrop klammen. Ah, kann Da ech. rapps, da rapps den Deckel rof an do kanns de Rucksak drop pechen. Ah, dat wär béis. Dat hat ech gemaach an da fortsprangen, dann zünden. Dat hat, dat hat ech der gëschter gesot nach, dass ech dat gemaach hat. Ja? Während der Party, ja, ja. Oh, freck. Dat war, dat ass richteg cool. Dann hues de och gäilt Filmmaterial fir deng. Ah, zack, zack, klamm hei erop mat. Ah, dach, déi Kaart hat ech schon, dat ass déi Fabrik. Hab ech, oh mein Gott. Ech lafen hei déck stylesch, gell, am Mauer ronderëm. Komm, klamm hei eropper. An hei erover, an dat Ganzt huet ons am Fong elo guer näischt bruet. Just, datt ech cool ronderëm gesprong sinn. Ja, lo schéiss mir zu 3 op den Typ, mir kréien en net. Ech zwar fäerdeg gemaach, gell. Ja, du hues gekritt, mir hunn zu 3 op dee geschoss. Vun hannen voll an de Réck geschoss, gell. Geil. Boah, ech sinn hei erëm am Nirgendwo, hei ass kee Mënsch, gell. Ja, ja, ech sinn hannert dir. Ah, dach, do steet een. Ah, déi huet ech jo geholl. Dofir ass et. Putain, lo ass se erëm verschwonn, gell. Rucksack! Oh, ech krut se net, putain, kann net sinn. Ja, Putain, méi hänkt se an dem klenge Bierg, Bierg hei, gell. Ah, ass nach een. Und tschüss, béis, ech krut se. Déck, décke Ech sinn esou Gäil. blöd, ey. Ech hunn eng Maschinnepistoul an ech lafe ganz bausse ronderëm, wou s de nëmmen op laang Distanz schéisse kanns. Mei, dofir lafen ech mol an d'Häerz vun der Kaart hei. Ok, an hei si lauter Computergéigner. Oh, jetzt hat mech krut dee Vull, gell. Ah, ech hu rëm keng Burn Call ausgewielt. Ah dach, ech sinn zwar voll gepaakt. Ass geil, ech hunn WLAN-Virus. Was ass dat dann? Dann kann es, dann hacken ech irgendwie Specteren, da, da ginn déi zu eiser Ekipp Ah, oder dat ass sou. béis, déi kann ech als Begleiter huelen dann. Ja, elo huet direkt ee mech gekillt, war déi Kaart ëmsoss. Wo ass den Typ schon? Oh putain, da sinn schon eng Compu Ah, do war en Typ schon, ech hab keng Computer. Ah, ech kann den Titan huelen. Wéi wäit bass du mam Titan? Ah, 4 Sekonnen. Ass nach net vill gi bei Ah, mir. ech ha ech halen zwar, gell. Bis dass du en hues, dat ass méi einfach. Da kann mer Ja. zu zwee ronderëm squatten. Also, d'Maschinnepistoul ass guer net schlecht, och op Distanz elo, gell. Da stierf an deem schäiss Camperhaus do. So, elo kritt se direkt eng Déngens erageklappt, gell. So, mäin Titan ass fäerdeg. Boah, wéi krass, dat zitt déck vill of, gell. Oh, wéi sauer, gell. A merkt de Sniper deen eis. Oh, déi, Wou bass du? Dann huele mer se beineen. Déi, waart mol, ech ginn hatt nach huelen. Oh, wat leeft hei? Okay, leeft dreckeg. Ah ja, ech gesinn dech, ech gesinn dech. Waart, ech komm dohinner. So, well ech hoffen, ech hunn eng Haftminn. Nee, ech keng Haftminn méi, scheisse. Ey, déi Haftminne bréngen déck vill, gell? Ech hu mei elo geholl, well hei geet et schonn déck lass. Sou, ech hu mäin Titan elo. Oh, hei ass nach e Géigner. Oh, da gëtt lo zweemol déck krass gehaang, gell? Ah, lass. Oh, d'Sau schlacht bei een Titan no den aneren of, gell? Dat ass mega krank. Jo, hien huet zwar verstoppt sech hei hannendrun, dat nervt. Nee, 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 mir schlachten jiddereng, jidderee vun hinnen of. Ah. So, an Titan eranklammer, lo geet virun. Komm, Schëld, Schëld. Putain, lo hunn ech schon een uewen drop sëtzen, gell? Ça y est. Wou ass dee Vull? Wat schéissen eng Kéier vun hei drop. Do ass e erofgesprong. Ech kréien se net, gell? Dach, en ass dout, en ass dout. Ah, béis ass. Den Titan huet e geholl, mengen ech. Dat ass déi, dat ass déck gell, dass den Titan sech och selwer verteidege, gell? Ja. Sou, sich mer mol, wou sinn se dann? Géigneresch Titans hei. Ey, ech hoffen, dass déi Opnahm elo eppes gëtt, gell? A, a wann se totale Schäiss ass, gell, ech posten se awer. Ass mir selbst scho schäisegal. Hannert der, hannert der, hannert der. Wou? Ah, do. Boah, dat explodéiert Ja, geil. bis Todes, gell? Alles wat sech beweegt gëtt niddergemetzelt. Oh ech hunn een do, ech hunn een uewen drop, ech hunn een uewen drop, mengen ech. Wou, wou bass de? Direkt, ech schloe einfach eng Kéier widder mech. Ass gutt, dann ass e fort. Also, ah, kann ech einfach drop? Ech hunn een op mer, ech hunn een op mer, pass op. Ech schloe eng Kéier drop. Ass dat gutt? Ja, ja. Wann s de drop schléis, dann geet, da geet se automatesch weg. Ah, ma dat ass Schléis gutt. automatesch op den Typ uewen drop. Da géing ech soe bleiwe mer beieneen, ne? Jo. Ah, dofir kënnt eng Grupp nei Géigner, hä? Wou? Ja, ech komm. Ah, et soll een hannen drop sëtzen. Ech komm, has hei e Schëld. Ah, hei ass schonn de Géigner. Ja, mee ech mengen, dee lieft net méi. Pass op, si Piloten ënnen um Buedem. So, jetzt ass freckt. Béises. Ey, mir rappen mega of, mat sa mega fäerdeg, gell, wat leeft? Ja, mir, mir sinn elo 5 Titans beinee, gell. Dat ass mega sauer, gell. Ja, dat setzen hei Schëld. So, alles. Ah, ech frecken, ech frecken, ech si futti. So, ech ginn dat selwer huelen mat der Dingens. Nee, looss mech liewen. So, und tschüss. Béises, mir gewonnen, wéi gäil ass dat dann? Ja. Ech gi mech mol op den Titan hannen drop klaken. Wou bass du? Liefs nach? Jo, ech sinn den Titan, deen alleng op der rietser Säit vun der Map ass. Ech sinn déi riets Säit e bësse fräi halen. Sou, ech hunn hei Pilot ëmbruet gehat. Ah merde, ech sinn op der falscher Säit. Sou ass dat. Sou, wa lo déi. Ech schéissen lo déi blöden Fliger do of, wat se erkënnt. Wou bleift se? 4 Sekonnen. Do ass e schonn. Alles drop balleren wat mer hunn. Ech lueden no. Oh béis, dat ass verreckt geil. Ja, Dat war jo herrlech. Dat do war eng Partie wéi se am Buch soll stoen, gell? Ja, ech mengen ech hunn den Déng emol ni erofgeschoss. Sou, solle mer nach eng maachen, jo? Jo, jo, ech si lo voll dran. Awer leschte, gell, wat leeft? Wéi traureg. Dann hues de nach 2-2 gespillt, dat ass absolut okay. Mee ech hunn déck laang en plus iwwerlieft, gell, dat huet mech déck gewonnert. Jo, mee iergendwann an, an den Titans kriss du iergendwann d'Übung dran, da geet dat wéi eng Eent. Ech hunn en plus noch den Schalter awer fräigeschalt fir d'MP. Ah, geil. Schalldämpfer, zack, gäile Schäiss. Sou, Burn Cards. Oh, ech hunn déi rëm net benotzt, he. Ech hunn nach eng, dann kënnt mäin Titan 40 Sekonnen éischter. Ah, dat ass béis. Jo. Dat ass direkt, mee ech schwier der, gell, déi Rucksakladung, se hat voll Power, ech hunn him déi Rucksakladung uewen dra geluet, du war se iwwert d'Hallschent futti. War mega sauer, gell. Ech muss mir dat op all Klass leeën, vergiess et. Ah, ech mengen ech hu léiwer erëm en Tipp hei, gell, well, ah, ech weess net. Ah nee, ech hunn, ech hunn de Rucksak op menger, op menger Sprinterklass. Ma ech hunn déi do och drop, bei der MP an esou. Jo, beim Karabiner do hunn ech d'Elektrogranat. Domat kanns de Titans mega sacken, da gesinn se guer näischt méi. Ja? Ja, dat ass dat, wann, wann de ganze Bildschirm esou total verpixelt gëtt. Ah, jo. Voilà, dat ass bei Piloten a bei Titans dat nämmlecht. Mee lo mol ganz éierlech, gell, déi, déi Piloten, déi männlech, wann s de de Karabiner hues do, gell? Ja. Ech fannen se gesinn e bëssen aus wéi, net Stormtrooper, mee. Mass Effect. Nee, ech fannen se gesinn aus wéi déi vu, vu Star Wars, vun der, vun der Republic, net, net herno déi vun der Imperial. Kenns dech mat Star Wars aus? Ja, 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 du mengs dem, dem Kopfgeldjäger seng Klonen do? Ja, genau déi. Se gesinn genau d'selwecht aus wéi déi, fannen ech, zum Deel. Ah, wéi heescht se? De Boba Fett oder den Jango Genau, Fett. ja, ja, Jango Fett. Ey, Star Wars kritt lo neie Film eraus, gell? Ech freeë mech. Ech hoffen, se gëtt béis, gell? Ja, ech weess et net. Ah, wee Ech weess et weess. Wee weess, vläicht gëtt et jo eppes. Ja, ech hoffen. Ech hoffen, Disney verkackt net. Ah, hoffe mol, dass et net esou ass wéi Call of Duty, wéi de Ghost, wou s du denks esou, ah, okay, et ass sécher déck béis, an da keefs de esou, what the fuck, gell? Jo. Dat leeft, ech kréien SMSen an E-Mailen um Stéck, gell. Wéinstens ass et den, wat ass, dat ass jo den JJ Abrams wat se mécht, gell? Deen huet jo och de Star Trek gemaach. Ah, also Star Trek hunn ech am Fong nach ni gekuckt, jo. Ah d'Filmer, also déi zwéi Filmer déi erauskomm sinn, déi si richteg gutt. Mee d'Serie hunn ech am Fong ni sou richteg interessant fonnt. Jo, bon, ech hunn dat als, als Klenge gekuckt, wann et grad gelaf ass, mee ech war lo kee mega Freak. Mee déi nei Filmer, déi si wierklech, wierklech gutt. Ja? Ja, ja, da kanns du wierklech nëmmen wäermstens empfehlen. Kann ech mol kucken. So, ech sprinten mol bis op déi aner Säit. Ja. Da ginn ech mer déi mol direkt beim Sak paken. En plus, wann s de, ja, bon, ja, du, du hues déi aner Filmer Ah, fuck, dat hat mech Wann s de déi aner Filmer gekuckt hues, da gesäis de beim zweete gesäis de Parallelen zu engem Originalfilm. Dat zwar deen am Fong net nei verfilmt hunn, mee an engem parallelen Universum. Ah sou. Das, ja. Mee dofir muss de The Wrath of Khan muss de gesinn. Ass geil wann s de dee gesinn hues, wann s de den zweete Star Trek kucks, well déi nämmlecht Geschicht ass. Putain, hei war lo grad e Pilot, ech war, ah hei ass se. Oh wat, se mécht mat der Schroutflënt nidder. Oh, wéi krass. Putain, oh, déi, déi Burn kann och fir absolut rëm guer näischt ze gutt gell. Sou, ech wëll Dës Partie mech mol dru ginn eng Kéier. Tjö, blöde Kack hei. Sou, ech hu eng Kaart geholl fir d'Snipen mat Sonarviséier. Ass dat esou Wallhack oder wat ass dat? Sou, dee war ierf vum Daach. Hat en och scho freckt. Putain, wou ass de Pilot da well hin? Klenge Fousstrëtt voller Schnuff, wonnerschéin. Mee putain, ech fannen keng Pilote, gell, dat kann jo net sinn. Ah, letztendlech mam Fouss gekickt, onsichtbaren Typ mat der Schrout. Dat ass mega krass, gell, dat huet mech och scho virdrun niddergeschoss, gell. Ja, da, ech hat probéiert mat der Schrout eng Kéier, mee dat war näischt fir mech. Oh, wéi gesot, dat ass Nahkampf. Ja. Wat hunn ech lo? Ah, lo kann ech mech méi séier bewegen. Oh, wéi Oh, sauer. Titans, Titans. Oh, okay, sauer. So, ech komme direkt mat enger Dingens huelen. So, mäi Titan ass fäerdeg. Ah, do hänkt schon een hannen drop. Ah, scheisse, klamm do rof. Ah, fuck. Wat wëlls du? Ah, et ass scho futti. Et ass scho futti. Ech goen an déi nächst. Oh, wat? Wat war dat doten da lo? Putain, gell, ech spawnen, ech, ech stierwe, gell. Mega assi. Da ass mein Schlagstau nach gelaf. Wat ass scho futti? Ah, do ass de Géigner. Titan. Oh merde, ech si riicht virun dem Titan gelaf. Putain. Ech verpasse wierklech ëmmer. Ah, ech hu mäin Titan do. Ah, wat? Ech hu mäin och. Ech sinn gläich hanne bei den, bei deene klenge Këschten do. Putain, dat sacke mech am Moment e bëssen hei. Komm rof. Ah, lass. Putain, dat ass schon e géigneresch Pilot gewiescht, gell. Oh, oh, ech mein hei spawnen. Ah, nee, dat ass gutt. Ah, mir sinn mal beineen hei, wéi gäil. So, mat se fäerdeg. Ass jo scho bal onfair, wa mer zu 5 op ee schéissen. Ech fann dat nëmme richteg esou. Kinnt ee scho bal e schlecht Gewëssen hunn, wann et net esou gäil wär. So, wou bleift den nächsten dann? Ja, do ënne léiwen een. Ah, se ass hochgelaf, se ass lénks ëm d'Eck gelaf. Ech fand gutt, mir blockéieren. Ah, lo kann ech drop schéissen. Mir blockéieren ons och am Fong guer net géigesäiteg, gell? Ech war Oh, Atomexplosioun! Wow, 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 oh, gönn cool, gönn cool. Nein, dat hunn ech tout just iwwerlieft. Putain, ech sinn un de schnellste, gell? Kann net sinn. Ja, hei am Haus sinn zwee Piloten dra, gell? Net, dass eis hei gläich een op de Kapp spréngt. Wou, an deem groussen? Nee, an deem hei, wou mir elo niewendru stinn. Pass op, do kënnt Titan. Do kënnt e groussen Titan. Ja, an hei leeft e Pilot ënnerëm eleng. Wou ass den Titan? Ah, sinn all do ënnen, da waart ech. All zerfreckt ech hei, nee, kann net sinn. Geheien de Schëld dohin. Oh jo, natierlech. Sou, Schildsystem. Da, mein Titan ass sou gutt wéi futti. Sou, ech krut zwar e Béises, mee wann ech gefreckt sinn, krut ech zwar nach. Déck geil. Sou, Schaltsystem. An muss Ja, ech hunn dat och schon missen. Ech si futti. Ech klamme grad eraus. Ech sichen en neien Titan. An ech fanne Oh, keen. kritesche Schued, schäiss Piloten, ey. Se maache mir méi Damage wéi d'Titans Dat ass selwer. mega krass, gell? Mee wat leeft? Ech hunn op se geschoss, gell? Wëlls mech verarschen? Ah, sitz du op mir? Nee, ech klammen op den aneren hei dropper. Ja, ja, mee ech krut grad gesot, e frëndleche Pilot huet sech vu mengem Titan geléist. An deem Moment bass du grad ënne laanscht gelaf. Putain, dat huet mech gefreckt, ey. Ah, Mann. Ech wëll een Titan mat menger fucking Granat hei erleedegen, dat kann jo net sinn. Putain, déi, déi kleng, déi dënn Titans, dat sacken ze, gell. Ja, ech spillen déck gär mat deem. Se si mega séier, du kënns hinnen ze Fouss mol guer net no, gell. Ja, an du hues, du hues dräimol esou Schub. Dat gëtt, dat gëtt mega So, lass. huelen ech mat se. Oh, dat ass och schon futti, dat kann net sinn. Ech si ganz, ganz Zäit déck Moti, gell, fir ze ze killen. Ah, da ass och schon erëm futti. Putain, deen, wat ech maachen, ass ganz Zäit futtis Titans zersprangen. Yeah, ech hu grad engem den Arsch gerett. Boah, wat leeft? Ech spillen erëm ultra gutt des Partie, gell. Sou gutt, weis wat s de kanns. Putain, d'Sau verschwënnt dee blöden Titan do, zerschisst et awer. Sou, lo kréien ech dech awer, lo hunn ech dech, lo hunn ech dech. Du bass mäin. Und tschüss, ech krut d'Sau, Béises. Ey, déi Sprengladung ass esou eppes vu gäil, gell. Sou, lo gi mer nach. Da gi mer nach hin hiert Schëff flécken. Yeah, ech hu grad em am Fouss gekickt. Dat mécht déck Spaass, gell? Ja, ech hunn e ganz Magasinn op hie geknuppt, hien e ganz op mech an dann hat mer sou Foussduell. Also ech muss ganz éierlech zouginn, gell, et ass komplizéiert ze schwätzen a gläichzäiteg ze spillen, gell. Also méi komplizéiert wéi bei Déngens, bei DayZ. Ja, ja Problem, dat hei ass mega hektesch, gell, hei ass Action an engem Stéck. Dat ass mega krass, gell. Sou, ech hunn och Rakéitewerfer dobäi. Jo, ech hu mir grad, ech hu mir grad mein Titan geruff. Sou, an nëmmen drop balleren. Sou, ech zerkrut An Sascha freckt. Décke Gas. Ah, dat war wierklech eng béis Partie, gell. Jo. Ah, fir mech och rëm, gell, well ech rëm déck vill Kills gemaach hunn. Ah, geil. Ech hu 6, ech hu 6 Pilote gekillt, décke Gas. Ah, ass net schlecht. Putain, ech hat eng Kéier an enger Partie hat ech eng Kéier 5 där fucking Titans gekillt. Dat mécht mega Spaass, gell. Boah, wéi hues du dat denn gemaach? Keng Ahnung, drop, also ech sinn haaptsächlech ëmmer drop gesprong, gell. Boah, ech géing soen, also mir hu lo 3 Matcher gespillt, se ware, uh, Elektrogeschütz, Béises. Ma géing ech soen, dann, da géing ech soen, da beende mer hei mol déi Folg lei an da kucke mer vläicht fir et weider ze maachen. Mir gesinn dat nach, ne? Jo, ech denken, mir wäerten eis nach méi wéi, méi wéi eng Kéier begéinen um Spill. Jo, dat souwisou. Ma géing ech soen, dann, wann et Iech gefall huet, vläicht e Like, e Comment ginn an da gesi mer ons bei der nächster Kéier erëm bei Titanfall. Merci fir d'Nokucken. Ciao, Jongen. Salut.